TUDM dan dibantu oleh Kapten Raima Penti Type TUDM selaku pembantu juruterbang. Mereka akan terbang rendah pada ketinggian 50 kaki di hadapan garis menonton untuk melakukan satu aksi wing over dan top turn, dan sekarang kembali ke show center untuk menurunkan pasukan khas udara. RMM, the pilot, assisted by Captain Raima Penti Type RMM. Untuk pengetahuan umum, tuan-tuan dan ataupun zon pertempuran yang sukar untuk pesawat helikopter mendaratkan. Deploy from the helicopter. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, keadaan yang lebih cepat dan mencabar dari aksi ini. Ini menunjukkan the movie was to get picture for the wing over and the top turn towards the show center. Only this time to extract the group of special forces utilizing the spiral technique. Dan yang lagi datang pesawat Nuri sekarang yang melakukan satu gerakan atau maneuver yang dipanggil wing over dan akan diikuti oleh top turn sebelum mengambil semua anggota pasukan ini khas yang telah pun didaratkan. Alat semua tradisional diberikan kepada kuartel master udara untuk meneruskan penerbangan. Dan sekarang kita dapat saksikan di hadapan tuan-tuan dan puan. Position of Hingga, the leaders in the end of the master to proceed to the flight, and now the moving flight will be to expect to build a more distance clear with all three. A roll to the right. As you see the call, let me remind you the DJ. Anda saksikan salah satu dengan prize roll. 2005. Dan dimacu dari sebelah kiri dengan kelajuan 550 km saja mengatur kelebihan TUDM akan membuktikan kalau sebelah kiri dan sampai just yang akan menurunkan landing gear untuk di pertunjukan khas kepada anda yang berada di penghalang Subang pada hari ini. And immediately after reflecting the landing gear, Smoky 1 will be pulling up for another John Danny turn before coming back to show center to further mesmerize you. From that unique maneuver, Smoky 1 will now exit for a John Danny turn. Dimacu dari sebelah kiri dengan kelajuan 550 km saja mengatur kelebihan TUDM akan membuktikan kalau sebelah kiri dan sampai just TUDM akan menurunkan landing gear untuk di pertunjukan khas kepada anda yang berada di penghalang Subang pada hari ini. And immediately after reflecting the landing gear, Smoky 1 will be pulling up for another John Danny turn before coming back to show center to further mesmerize you.
Mohon perhatian kepada ibu bangsa yang kehilangan